Kardom, ili runing tikathar, tini ada pabirta, angton pen arjuponta. Karbi Anglong Autonomous Council Retays ing hilapen ari sanghua tumpen hidi sok ipon. Sai katiki ke klem kedam ahin ningka nisipen batai isi katiki pon asok chili ke ipon apor ahut nomati constituency ke parlopon gajalipar arong amekar premson phonglosa ahem ahidi sok chili ke ipon along Karbi Anglong Autonomous Council Retays ing hilapen ari sanghua tumpen paledunsi sok ni marli atum along sok dunsi sai katiki anathu an sose ke klem kedam ponji aphan aning parung pon Lapen sai katiki ke klem kedam atum pen jingke chethan ponsi PM Kisan a form along sitame amena ridak mate signature pipon pen jingke chethan ponsi sai katiki atum aphan aning pathipon Karbi Anglong Autonomous Council Retays ing hi pen sai katiki pon along pening le kisundun chot lapukali kedam tang aningkan sitame paro khwamate wo thungaji along tami sok chili ke epon along chetong dunsi sok chili epon lu lason si pening le thot sitame jakhong poni phaing kora hini arni premson phonglosa ahem ahidi sok chili ke epon along chetong dunsi sok chili epon lu Halapu sok chili epon det aphisitami sorkar pen kithik pon sai katiki atumaphan akera PM Kisan a form along amena ridak mate signature pipon lapen sai katiki ke claim kedam atum pen chingke chethan pon se alang litum akisung ke boy pen ke pajok ponjia phan pura amena mobile number sitami pipon pen aning pathipon lu Bangso along Denarong Town Committee Chairman Prodip Ingti lapen Nomati VDC Chairman Britain Mahila lapen Thoram Singh Crow Tourism Board Chairman lapen Ari Sanghotum Chetong Dunsi Ningkan isi pen Batai isi Katiki pon asoga chili ke ipon along RD pipon Chiklo Joni ra ephong dowan humri amai borlangso nakoi tiso lokhimon adowan along ke paman pon Lakhain kor phon nilip MSC constituency ke parlo borlangso nakoi tiso lokhimon adowan along Chiklo Joni ra eboy dowan humri amai mesen pen ke paman pon Inglong arlok pupe kangting siring pupe pin pen methang adhorom menangji klarnangji theknangji redun nangji pumatha ponsi lokhimon sanghatiri pi amai pen kapin khat atengsi isi dowan longri amai pen jakhong poni phai inkoraisi arni borlang sona koi tiso lokhimon adowan along mesen pen mai pedu pondu bangso amai ke charipon isi dowan longri mephu borson lekthe pensi mai charipon lu Alohi ke pachini pon lapen mai ke pha alam the chunbang raju tiso ahin pensi pachini pon mai long RD ki pidun alohi sarpi aman pen lokhimon song ho soarlo chingri amai rap chunbang pi purnima timong pi chetong dun la som thak thak si isi dowan long ri riso ejang chingrum amai mei phu chunbang pen chenglok penang an arpu ke do atum chetong dun si mai long RD ji pidun lo Lapenan parta nakoi tiso arong asar pen chenglok ke the kiding atum chetong dun labangso ajai mek te paman ponang ko ke methang adhorom methang ani methang arnam aphan a hokpet ke kroi thek nangji lapen kachepang thir nangji pen chenglok sai chotiki lo charli he hui inglong arlok ke do arata chini nangji penang chini nangji paprang du nangji pu kamatha ajoksi sai ke deng pon pusi mephu borson lekthe pen than pachini pon Lokadam asia hoklo dilitum labangso Pini amai ke paman pon ong ne tum ching ki je than pon mangela hello je nilitum chiklo joni pe ni boy labang ke nilitum okor ladak bolang so rangali pujat kali nilitum kapre kapre ka doan long se dame nilitum bidam bomji lapen bidam bompo athe nilitum anso se lukhimon adhorom ki bi ki thi aklemang pha riso jang tum ana phansta me isi lukhimon horom aphur kimo ke paching thor ja phanse nilitum lukhimon songho central committee penstame nilitum han nang pipon lo nang than pon lo labangso nang than nang mong pon ateng ni tum anjo se borang so chot pukale ni tum terapung borpung habar konatma gari motor ke damun esi tame ni tum keng pele dam sitame labangso pinia mai sondak thak ni tum ki claim pon ver ki bi pon ver je fan chiklo jon ni pen ni boy labangso mai ke ni tum bi pon ver pu pusi ni tum chi than pon pinia mai no pede pipia jai meng tum deng pari ne pinia ajai mek long ni tum ke deng pon ke dhoromalam the chi than pon lo lapen anso se iprang ge bangji klim somar tum afan sitame ek pathek ser pare se je fan kilun ki kan sitame ni tum deng pon lo lapen komane singar lukhimon drom namta anso se ke thek keri ge paman je fan lun sitame ni tum panon pon iklo Clary lekhipi abang arjon amek saide ke dokok ajok apo borson lekhipen Richard tok biaphan kerap kachoha
Lakhankora Trok Dwarbagore Misi constituency under Hemari Ronghang Arong Amekar Borson Lek Thelapen Jina Teron Pi Asupi Clary Lek Thepi Chiklo Johnny Anlo Abang Arjon Amek Do Thip Kesu Lasi Asar Bura Borson Lek Thepen EM Richard Tobiaphan Kerap Kachohan Pirthe Munida Tumjong Si Kesopen Kepadai Pulote Katikuk Dokokpu Lapen Latum Ahem Tunisiatum Kisung Thetan Khangjangpu Lason Si Rong Teke Hemari Ronghang Arong Amekar Borson Lek Thelapen Jina Teron Pi Asupi Clary Lek Thepi Artaninkan Krehini Loke Charlie Angdeng Pli Angdeng An Lo Charlie Bomlu Kopi Koson Penlone Clary Lek Thepi Ke Abang Arjonta Amek Saide Anpin Kesu Cheklo Johnny Anlo Kesu Lasi Hospital along Chipon Movedetlo Ladak Hem along si Lapu Pachechak Aretlo Lasi Kaike Duarbagori Arat Akisum Ke Boy along Karjab Dun Thip Abang Pu Local MSc Anparta Education EM Richard Tobiaphan Nangrabek Tapusi Joning Ripon Kajurong apen listening ti Karbi Anglong News. Ke nili to mahemu so nili hemu so bang kisu kopi ko son ben lo ne akisu ni tum da si jalang bom lo bon sita kimi me dat a job si education em Richard Star pan chuning ri nang ko lo na si nang rap bek thap wan the ni tum chuning ri lo kon bak kisor jing lo chiklo ni ko yo ni do lo lama ni tum da so dak an dai khi dat pen la pu chelang bom lo Doktor hem da pon lo bi silen en bom lo sita kimi me dat a job non abang ke khi dat ta ve lo na Richard Star pan chuning ri tholo school don bom di sas class 5 lo pene kenong ke school da ka kholi pode ke don na ko ta nang men je than ma nelimen ke borson lek the arong ke hemari rong ha rong te